Saabi İisus o gecä, açan satılmış oldu, aldı bir ekmek, şükür edip Allaha, kırdı onu da dedi: "Alın, iyin, bu Benim güüdäm, ani falanêr sizin için. Bunu yapasınız Benim anılmam için." Hep ölä imektän sora aldı çölmää da dedi: "Bu çölmek eni baalantı, ani kuvedä girer Benim kanımnan. Bunu herzaman yapasınız, kaç kerä içeceniz, Benim anılmam için. Zerä kaç kerä iyeceniz bu ekmektän hem içeceniz bu çölmektän, Saabinin ölümünü anasınız, O gelincä." Uşaklarım, az vakıt bulunacam sizinnän. Vererim sizä bir eni sımarlamak: sevin biri-birinizi. Nicä Bän sevdim sizi, ölä siz dä sevin biri-birinizi. Bu türlü hepsi tanıyaceklar, ani siz Benim üürenicilerimsiniz, eer sevärseniz biri-birinizi. Sizä usluluk brakêrım. Benim usluluumu sizä vererim. Vermeerim, nicä verer usluluk bu dünnä. Kahırlanmayın hem korkmayın. Geldim Bobadan bu dünneyä, şindi brakêrım dünneyi da dönerim Bobaya. Te geler vakıt, artık geldi, açan daalışacenız herkeziniz kendi erinä. Beni yalnız brakacenız. Ama Bän diilim yalnız, zerä Boba Benimnän. Söledim bunnarı, ki usluluunuz olsun Bendä. Bu dünnedä zeet geçireceniz. Ama girginnenin. Bän ensedim dünneyi.